Unxibe le lokhwe apha, igama lakhe ngusisi Nonyibiba, intombazane yaseMahlubi neNgqushwa kweli phondo leMpuma Kapa. Uyaziwa lo sisi apha eMahlubini ukuba yena she doesn't tolerate any nonsense from a man. Uthi ukhule yena ebhulishwa kakhulu, ngoku akazubhulishwa nasebudaleni. Uthi wonyanya ukufa indoda ufike imfunxa imane ibetha nemehlo kwathenteni. Unayiqhekeza indoda enza loo nto. Mna umhle ke usisi, unomzimba omhle. Abantu abangoosisi abaninzi barhalela uba nguye. Yho, ngase kusendingunyibi sana. Yho, uyamba unyibi. Yho, amhle sana ugele. Yho, yonke into yakhe mani yenza umdla. Oobhuti ndikrwece, unomzimba omhle mani, ngaske kube ngowam. Abantu abangoobhuti balapha emahlobini abanye bathi, heyi, kutheni ndinombilini xa ugqitha nomnyibiba nje? Kuba nxa ndiyaqhekeza, qhekeza mna. Unonyibiba uyakhuthaza kubantwana abangamantombazana bangabi ngosozihlunu, ngoba loo nto inobungozi okanye inolwamvila apha entombazaneni. Utsho kwakahlanu wathi, mantombi, ningaziphakamisi kakhulu iintsimbi ngapha komlinganiselo 1, ngapha komlinganiselo 2, ngapha komlinganiselo 3, ngapha komlinganiselo 4, ngapha komlinganiselo 5. Uthi intombi mayicace ukuba yintombi, ide ingabi neegats ufike isisibhovubhovu sikasobhuntsu sentombi, ide yoyikeke. Uthi oosisi mabafunde nto apha kuye. Xa simjonga uSinonyibiba noko uyazicacela uba yintombi, igeli ihleli lena, akho mntu unombuza uba hey, uNonyibiba yintombi lo, ayindoda le kutheni? Uyabonakala uba uNonyibiba mhle, qha yena uthi uyaqhekeza apha emadodeni. Uthi hayi, ndayiqhekeza indoda, ndayibeka idola apha enantsi entanyeni mna, ikhala isibhokhwe. Naxesha lobo bhanxa mna, gone are those days. Nguphuma silwe kakhulu lo mntana lona, unomsindo lapha ebunzi. Ukuba umntu ongubhuti uveske wathetha nje into mhlawumbi eqhula, uveske ade kusebra masipapa phandle mani, ndifuna itshatshalaza ngoku nawe. Uveske atsho uyakwazi kamnyola umntu ongubhuti, okanye xa segqitha mhlawumbi kudederhu lwevenkile umntu ongubhuti aveske amgile kakhulu, afune ukumjonga uba uzawuthini emxhokonxa. Kwiindaba ze-CNBC kuChannel 841, ndingulimi isinene xakathi uGaga, ndisemahlubini eNgqushwa kweli phondo leMpuma Kapa. Ndisafuna ukuzokuandastenda usisi Nonyibiba, awusemhle umzimba wakhe.